Hai rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Indakeming da·alba mingsa kobor mo, an·ching mija anga agan man·ataha, Mosa TNS channel-ni Gmail gimaenga inemna anga aganataha, uko man·teljaha, jegita dakgrike nioba man·teljaha. Uni gimin da·ode bia angna aganataha, maiba Gmail dingtang kulijok, aro channel-ba dingtang ong·aigenok inemna, iakon gitalko jakkalange nigenok inemna bia aganataha. Uni gimin bini agangipa video-rangko an·ching bini video clip-ko on·tisa niangna mo an·ching. Hai, sakantikon rimchaksoa, aro angni namgipa salamkoba changsatai on·atna namnika. Salam. Dakemingna anga da·alde mingsa uiatani gnang. Anga TNS channel-ko man·taijajok. Je dake dakgrike nioba man·taijajok. Una anga channel dingtang kuliaha. Channel-ni bimingara Mister T Sangma. Ian anga ikon anga jakkalaigenok. Angni TNS channel-ko angni miksongaona chu·sokatna man·jajok. Da·o anga iko Mister T channel-ko man·ama man·jama jakkale niangkuna mo, ama dipa mo, ian angni aganani miksonganide. Angni Gmail password gimagipa phone number-koba anga na·simangna on·atenga. Aro angni da·o channel-ni bimingkoba, gital channel-ni bimingkoba na·simangna on·atenga. Ian bini Gmail aro phone number ia gital. Da·ode bia Gmail gimagipa Gmail-koba ianon on·ataha. Phone number gimikkon na·simangna mesokataha. Na·simang saobarang changgipa dongode try ka·e nibo na·simangni phone-o mo. Gmail-ko on·atjok aro bini phone number-koba on·ataha. Indakeming try ka·e nina man·gen. Kulina man·a ong·ode koborrangko on·atna man·gen. Ia number-on contact ka·naba biko man·aigen mo. Iako anga aganatenga. Bimingna biade da·ode aganenga. Gmail jeko kuliaha, da·ode Mister T Sangma ine kuliaha. Uko da·ode bia jakkalanggena. Jakkalemingna bia video-rangko upload ka·gena. Indakemingna nisoenggipa sakantian, TNS channel-koba subscribe ka·gipa angni member-rangoniba donga. Uni giminsa anga ia video-ko tarina ga·akaha. Uni gimin na·simang angni member-rangoni jerangan TNS channel-ko subscribe ka·achim, na·simangba sakantian re·angpilemingna Mister T Sangmako subscribe ka·e, biko dakchake bini video-rangko nisona gita man·gen. Uni gimin na·simang bini agangipa kattarangko kna man·aha aro Gmail, gimagipa Gmail-rangkoba mesokataha mo. Uano jerangan tarina man·achim tariangbo, indake tarie niatbo, tarina man·ode, aro ianon phone number-ba donga, phone number-rangkoba contact ka·na gita man·gen. Indake nisoanina, na·simang sakantiko mitele, ia angni video-ko bon·ata mo. Bye bye.